44.000 manns hafa skráð sig í grunn landlæknis um líffæragjöf eða 16% fólks 18 ára og eldri. 41.000 þeirra vilja gefa líffæri. Áramót urðu allir gjafar nema annað væri skráð. Nærri 900 manns var sagt upp í hópuppsögnum á liðnu ári en hátt í helmingur þeirra var við flutninga. Hópuppsagnir hafa ekki verið fleiri á einu ári síðan 2009. Á 300 vörugámar eru á reki úti fyrir ströndum Hollands. Þeir féllu af einu stærsta gámaflutningaskipi heims í aftakaveðri fyrir vikunni. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu lagði hald á þrefalt meira magn af kókaín og maríjuana árið 2018 en á árinu 2017. Minna var gert upptakt af amfetamíni og hassi en áður. Í fyrsta sinn í sögunni náði geimfar að lenda á skuggahlið mánans þeirri hlið sem snýr frá jörðu. Það 50 ár eru frá því að geimfar lendi síðast á tunglinu. Komið sæl. Skráningar í grunn landlæknis líffæragjöf tóku nokkurt kipp eftir að embættið hóf að kynna ný lög að allir teljist gjafar nema annað sé tekið fram. Langflestir samþykkja en undir árslok fjölgaði í hópi þeirra sem heimila ekki líffæragjöf. Frá og með nýliðnum áramótum teljast allir Íslendingar 18 ára og eldri líffæragjafar eftir andlát nema annað hafi verið skráð sérstaklega. Líffærin eru þó send á Sahlgrenska sjúkrahúsi í Gautaborg í sameiginlegan líffærabanka. Frá því að rafræn skráning hófst hjá embætti landlæknis í október lok 2014 afstöðu til líffæragjafar hafa nærri 44.000 manns skráð sig. Á þessum tíma þurfti að skrá sig sérstaklega sem líffæragjafa. Af þessum 44.000 voru nærri 41.000 reiðubúnir að gefa líffæri sín við andlát. Tæplega 1800 vildu gefa sum líffæri en undanskilja önnur og 1337 heimiluðu ekki líffæragjöf. Í nóvember hóf embætti landlæknis að kynna ný lög allir teldust líffæragjafar nema annað verið tekið fram. Skráningin í grunninn tók nokkurn kipp í framhaldinu. Í nóvember tóku 1148 afstöðu og í desember hafði þeim fjölgaði tæplega 1400. Af þeim sögðust í nóvember 1046 vilja gefa líffæri en í desember voru þeir 824. 47 einstaklingar vildi í nóvember gefa sum líffæri og 10 fleiri skráðu slíkt í desember. Í nóvember lýstu 55 því yfir að þeir vildu ekki gefa líffæri að sér látnum en í síðasta mánuði lýstu 512 slíku yfir. Samkvæmt upplýsingum frá embætti landlæknis þó ekki tímabært að mæla áhrif lagabreytingana ennþá. Enn sem komið hafa rúmlega 16% fólks yfir 18 ára aldri tekið afstöðu. Líffæragjöfin snýst aðeins tiltekin líffæri. Þau eru hjarta, lungu, nýru, lifur, bris og hornhimna. En það hornhimnan sem einna oftast undanskilin hjá þeim sem að öðru leiti vilja gefa líffæri. Hornhimnan trefjahjúpur og hún fjarlægð en ekki augað. Minningarathöfn var haldin í dag í höfuðstöðum dönsku járnbrautanna vegna þeirra 8 farþega sem létust í lestarslysi á Stórabeltisbrúnni í gærmorgun. Rannsókn á orsökum slyssins í fullum gangi. Danskir fjölmiðlar hafa eftir rannsakendum að langan tíma geti tekið að komast að því hvað gerðist og hvers vegna. Lestin var flutt af brúnni í dag. 5 karlar og 3 konur fórust í slysinu og 16 eru slasaðir, enginn þó lífshættulega. Lestarslysið í gær það mannskæðasta í Danmörku í 30 ár. 864 var sagt upp í störfum í hópuppsögnum í fyrra og hafa ekki verið fleiri í tæpan áratug. Miklu munar rekstra erfiðleika WOW Air en nærri helmingur þeirra sem sagt var upp hjá félaginu vann við flutninga. Hópuppsögnum hefur fjölgað jafnt og þétt síðustu ár en samtals hefur rúmlega 11.500 verið sagt upp í hópuppsögnum á 11 árum. Langflestum árið 2008 en þá mistu rúmlega 5.000 vinnuna með þessum hætti. Vinnumálastofnun bárust 15 tilkynningar hópuppsagnir í fyrra, þar sem 864 var sagt upp störfum. Nærri helmingur þeirra 393 vann við flutninga og 266 tæpur þriðjungur í iðnaði. Þarna munar mest 2 uppsagnir í desember, 149 mistu vinnuna hjá WOW Air og 120 hjá bakaríinu Korninu. Vandræði WOW settu mikinn svip á árið. Í nóvember sagði fyrirtækið Airport Associates á Keflavíkurflugvelli upp á 300 vegna óvissu framtíð flugfélagsins. Nokkur fjöldi fyrirtækja virðist hafa gripið til uppsagna undir lok árs og stéttarfélög hafa mál nokkurra þeirra til skoðunar.
Í flestum tilvikum virðast þær þó ekki falla undir ákvæði hópuppsagnir, en segja þarf upp minnst 10 starfsmönnum fyrirtækja sem venjulega hafa fleiri en 20 en færri en 100 í vinnu. Eða minnst 10% starfsmanna fyrirtækja með starfsmenn frá 100 upp í 300. Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri SA, eru blikur á lofti í atvinnulífinu? Ég held að þetta sé órækur vitnisburður þess að hagkerfið er að breyta takt og þessi mikla uppsveifla, efnahagsuppsveifla sem við höfum lifað undanfarin ár, henni er lokið. En hvað búast menn við miklum uppsögnum þá á þessu ári? Við sjáum það í könnun til dæmis sem Gallup hefur framkvæmt fyrir Samtök atvinnulífsins og Seðlabanka Íslands 4 sinnum á ári undanfarin 17 ár. Mm-hmm. Allt frá hruni hafa fyrirtækin á Íslandi verið að bæta við sig fólki á hverju einasta ársfjórðungi. Mm-hmm. En núna er gert ráð fyrir því að talsverð fækkun sé í kortunum, því miður. Nú þegar kjaraviðræður í fullum gangi, hvað heldur þú og þykja SA að fyrirtæki ráði við miklar launahækkanir? Það er mikilvægt að við metum stöðuna heildstætt. Við höfum farið í gegnum mjög miklar launahækkanir á undanförnum árum og sem dæmi, íslenskt atvinnulíf er borið uppi af litlum og meðalstórum fyrirtækjum og þau hafa meira en tvöfaldað launagreiðslur sínar frá árinu 2010. Mm. Við þekkjum það öll að eyðist sem af er tekið og við leggjum ríka áherslu á það að við metum stöðuna kalt núna því það gagnast engum að við förum fram úr sjálfum okkur eins og við höfum því miður gert allt og oft á undanförnum árum og áratugum á toppi hagsveiflunnar. Ertu þú með öðrum árum að segja að ef að hækkanir, launahækkanir verða miklar þá verður gripið til frekari uppsagnar? Það getur orðið óumflýjanlegt hjá mörgum fyrirtækjum en við erum ekki ennþá komin á þann stað. Við þurfum að ræða þessi mála yfirvegun og ábyrgð. Við höfum ennþá tíma til þess að létta þeirri óvissu sem liggur eins og mara á atvinnulífinu og það gerum við með því að ná skynsamlegum kjarasamningum á næstu vikum og mánuðum. Eins og við sagðum núna kjaraviðræður í fullum gangi, hvað sérðu fyrir þér framundan á næstu vikum? Já, sérðu fyrir þér að koma til verkfalla? Á verkföllum tapa allir og við skulum ekki gefa okkur að það sé óumflýjanleg niðurstaða. Mm-hmm. Við eigum núna samtal bæði við starfsgreinasambandi, Landssamband verslunarmanna og iðnaðarmenn og við munum halda því áfram núna miklum krafti næstu 2 vikur eða svo og ég er ennþá vongóður það að okkur muni takast að ná saman á endanum, já. Halldór Benjamín Þorbergsson, takk fyrir að koma enga til okkar í myndarið. Takk. Og við snúum okkur öðrum fréttum því lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur til rannsóknar fleiri hótanir frá sama manni og hótaði árás á vinnumálastofnun í dag. Hann hefur sent nokkuð mörgum hótanir bæði stofnunum og einstaklingum samkvæmt upplýsingum frá lögreglum. Hótunum árás barst vinnumálastofnun í morgun. Húsnæði stofnunarinnar við Kringluna var lokað en fleiri opinberar stofnanir auk einkafyrirtækja deila andæri hússins. Húsið var opnað aftur eftir að lögregla hafði gengið úr skugga að ekkert væri að óttast. Hótunin var send erlendis frá og með tölvupósti. Óttast um afdrif 4 ferðalanga sem leitað hefur verið að í Troms fylki í Noregi síðan í gær. Fjöldi björgunarmanna hefur verið kallaður út en óveður og hætta á snjóflóðum hamla aðgerðum. Hópurinn, 3 finnskir karlmenn og kona frá Svíþjóð ætluðu að klífa á efstatind Bláberja fjalls í Trómsvilki. Síðast sást til þeirra í gær. Leitin hófst í gær og þá voru 2 þyrlur sendar af stað en ekkert sást til hópsins. Leitamenn segja hins vegar að stórt snjóflóð hafi fallið á fjallinu og hætta er talin á að fleiri geti fallið. Vi er, sånn som vi ser det per i dag, alle skredfaglige miljøer enige om at det ikke forsvarlig å sende letemannskaper inn på bakken før vi har fått avklart skredfaren i området. Leitamenn segja að þeir hafi séð spor sem lágu að flóðinu en engin hinum megin við það. Því óttast að hópurinn hafi lent í snjóflóðinu. Beðið eftir því að aðstæður batni svo hægt verði að leita áfram. Det primære nu egentlig å få sendt helikopter inn i området med underhengende søkermottaket for å søke og lokalisere de savna. Hvis de skredtatt og har ligget under snøen så lenge, så sannsynligheten for overlevelse lav, og den faller minutt for minutt. Ökumaður Jeppan sem fór fram að brúnni yfir Núpsvött 27. desember mann fátt atburðarásina. Skýrsla var tekin á honum í gær. Hann hefur réttarstöðu sakborning sem ökumönnum yfirleitt gefin þegar banaslýs verður í umferðinni. Ökumaðurinn býður þess nú á samt bróður sínum og börnunum 2 sem komist lífs af í slysinu að fá vottorlæknis að þau séu ferðafær og megi fara til síns heima í Bretlandi. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu lagði hald á 3x meira af kókaíni á nýliðnu ári en árið á undan. Þá var lagt hald á 43 kílóum meira af marijuana. Bráðabirgðatölur lögreglunar afbrot á höfuðborgarsvæðinu á liðnu ári birtust í dag.
Tilkynnt var 9762 hegningarlega brota á árinu sem um 5% aukning frá árinu 2017. Höfð voru afskipti af 26% fleiri einstaklingum og sinnti lögregla nærri 27% fleiri viðfangsefnum. Fíknefnamálum fjölgaði einnig á árinu. Árið 2016 voru þau 1345 talsins en í fyrra voru þau 1664. Athygli vekur einnig að í tölum magn fíknefna sem lagt var hald á kemur fram að umtalsvert minna var gert upptakt af hassi og amfetamíni. Hassið fór úr tæplega 24 kílóum niður í rétt rúmlega 700 grömm og amfetamínið úr hátt í 13 kílóum í rúmlega 3. Hins vegar var lagt hald á mun meira marijuana, tæp 70 kíló, en árið 2017 var lagt hald á tæplega 27 kíló. Kókaín sem gert var upptækt var þrefalt meira en árið á undan, þá var lagt hald á rúmlega 2 kíló af kókaíni, en í fyrra voru kílóin rúmlega 6. Valgerður Rúnarsdóttir yfirlæknir á Vogi, er þetta í samræmi við það sem þið sjáuð þar? Já, við höfum séð talsvert mikla aukningu á kókaíneyslu meðal þeirra sem eru að koma í meðferð til okkar. Alveg síðustu 3 árin eða frá 2016 þá byrjaði það aukast aftur. Við sáum reyndar ansi háan topp þarna rétt fyrir hrun. Mm-hmm. 2008 náðu það hámarki. Mm-hmm. Og í kjölfari þá féll það mikið. Það voru miklu færri sem komu vegna kókaíneyslu næstu ára eftir. En síðustu 3 árin hefur það aukist og eru meira núna heldur en 2008. Og er það þá að sýna vegna það miklu dýrar efni? Er það sama þróun í uppsiglingu? Já, við erum með þessa örvandi vímuefna fíkn sem það amfetamín, MDMA eða ekstasi og kókaín. Mm. Og núna virðist sérst hlutdeild kókaíns vera miklu stærri en áður í þessu. Mm-hmm. Og það er dýrara vímuefni og virðist þá vera þá já, fleiri sem geta nota það. Já, og fleiri meiri peningar í umferð. Já, og það tengist alveg örugglega. Já. En kókaínislega líka alltaf mjög, mjög oft með áfengi og áfengi stærsti vímuvefna vandinn okkar. Mm-hmm. Og það fer saman en það virðist vera meira að það kemur fólk sem með fyrst og fremst kókaín, fíkn sem kemur í meðferð. En hvernig þetta sportna við þessu? Já, það er auðvitað, það sem við gerum okkar enda að grípa inn í og stöðva þessa þróun þegar fólk kemst í vandræði, kemst með fljótt í vandræði út af svona neyslu. Þú heldur ekki lengi vinnu og funksjón í heimili og svoleiðis með þessa tegund af neyslu. Þannig að það með því að hafa möguleika á grípa inn í, þetta er ungt fólk, þetta er ekki gamalt fólk, þetta er fólk að besta aldri, kannski frá 20 til 50 ára. Já, fjölskyldu fólk í fastri vinnu. Já, næstu helmingur eru með fjölskyldu eða börn undir lögaldri, en reyndar meirihlutin er ekki virkur í vinnu á þessu tíma sem kemur inn til okkar. Það er áhyggjuefni, það eru yfir 60% sem eru í raun ekki í fastri vinnu, sem er býsna alvarlegt. Því þeir voru kannski í vinnu áður en neyslan hófst og geta unnið, en það er bara þetta sem kemur þeim í algjöra óvirkni. Þannig að það þarf átak frá fleiru heldur bara að stoppa neysli, það þarf átak til að koma fólki í virkni. Mm-hmm. En við erum þannig í þessu verið miðju að reyna að sporna við með þessum hætti. Valgerður Rúnarsdóttir, yfirlæknir á Vogi, takk fyrir að koma hingað til okkar. Takk fyrir. Og hollenska strandgæslan leitar að nokkur hundruð vörugámum sem féllu af flutningaskipi úti fyrir ströndum Hollands fyrir í vikunni. Á þriðja tug gáma hefur þegar rekið að landi. Skipið heitir MSC Zoe og er eitt af stærstu gámaflutningaskipum í heimi. Full hlaðið berða næstum 20.000 vörugáma. 270 af þeim féllu af skipinu fyrir vikunni þegar það lenti í aftaka veðri úti fyrir ströndum Þýskalands og Hollands. Ja, viele davon werden abgesunken sein und da muss man schauen, ob sie wieder hochkommen. Die werden natürlich von uns gesucht mit Spezialschiffen. Das was im Moment im Wasser treibt, das wird erstmal gesichert und dann durch ein Bergungsunternehmen aufgenommen. Ob wir alles wieder aus dem Wasser bekommen, das muss man dann sehen. Das werden auch die nächsten Tage die Wetterlage ergeben. Der nächste Sturm steht ja schon bevor fürs Wochenende. 30 gáma hefur þegar rekið á strendur Terschelling-eyju úti fyrir ströndum Hollands og þar þegar byrjað að tína saman vörur og fjarlæga gámana sem innihalda til dæmis sjónvarpstæki og húsbúnað. Almenningur hefur hins vegar verið varaðu við því í einum gámi eru eiturefni. Aber man sollte eben, wenn man es am Strand findet, nicht in die Hand nehmen. Das sind die normalen Warnhinweise und vor allen Dingen eben auch einfach liegen lassen. Dann wird das abgesperrt, dann wird das sachgerecht aufgenommen von der Feuerwehr und dann ist das auch schon beherrschbar alles.
Demokratin Nancy Pelosi var nú á 7. tímanum kjörin forseti fulltrúadeildar Bandaríkjaþings. Þingmenn komu saman í dag eftir hlé og viðtók nýr meirihluti demokrata eftir kosningarnar í nóvember. Þetta í annað skipti sem Pelosi gegnir þessu embætti. Hún var áður forseti fulltrúadeildarinnar frá 2007 til 2011 og reyndar eina konan sem gegnt hefur þessu embætti. En það verður nánar fjallað stöðuna í bandarískum stjórnmálum í fréttum okkar klukkan 10. Fulltrúar sveitarfélaga á Vestfjörðum og vegagerðarinnar komu í dag fyrir umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis vegna vegar Teigsskóg. Sveitarfélög á sunnanverðum Vestfjörðum vilja ríkið komi að málinu þar sem vegurinn varði fleiri íbúa enn í Reykhólahreppi. Sveitarstjórn Reykhólahrepps lét vinna valkostagreiningu þar sem leið þotn H Teigsskóg sem tillaga vegagerðarinnar og leið R Reykhóla sem tillaga norsku verkfræðistofunnar Multiconsult voru bornar saman. Niðurstaðan var svo að leið R sé vanlegust. Vegagerðin telur hins vegar að leið R tefji framkvæmdir og sé dýrar en leið þotn H sem gert á fyrir samgöngu áætlun. Í ljósi stöðu mála kölluðu sveitarfélög á sunnanverðum Vestfjörðum eftir fundi með umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis. Það eru við sem þurfum að nota þennan veg til að komast í Reykjavíkur til að sækja alla nauðsynlega þjónustu. Við þurfum að koma afurðum frá okkur, ferskum á markað og við þurfum bara veg strax. Við getum ekki beðið ástandi og vegunum er þannig í dag að það verður ekki unað við óbreytt ástand. Fulltrúar Reykhólahrepps og vegagerðarinnar voru jafnframt boðaðir á fundin. Ég til að hvort þetta menn fara Teigsskógsleiðina eða Reykhólaleiðina. Það mun það taka álíka langan tíma að ljúka framkvæmdum og ég tel líka að þessar tvær leiðir verði álíka dýrar þegar upp í staðið. Það byggir Tryggvi á fyrirliggjandi gögnum sem sveitarfélagið hefur aflað, meðal annars úr valkostagreiningunni. Við vitum áttur á móti að þótt náleiðin lengra á eða komin og það hefur verið samstaða á Vestfjörðum að fara þá leið. Stemmt að því að ákvörðun sveitarstjórnar val á leið liggi fyrir þann 16. janúar. Ég held að þetta mun ekki draga máli, þannig að ég ljósi þess þá og ég ekki vona öðru heldur en að allir munu verða samstíga sveitarstjórn Reykhóla, burst ég frá því hvort að hvor leiði verði valin. Kínverst geimfar lenti í nótt í fyrsta sinn á skuggahlið mánans eða þeim hluta tunglsins sem snýr frá jörðum. Síðast lenti geimfar á tunglinu árið 1972. Tjangi fjóri lenti á fjarlið tunglsins rúmlega 2 í nótt að íslenskum tíma og sendi myndir í gervihnött sem miðlaði þeim áfram til jarðar. Fjöldi geimfara hefur verið sendið til tunglsins á síðustu árum, en flestir hafa farið á sporbaug tunglið. En tæp 50 ár eru síðan geimfar lenti á tunglinu síðast, en þetta í annað sinn sem kínversk geimfar nær að lenda þar. FASAT moon is so meaningful, it has so many resources and also we can have a better understanding of the formation and evolution of the moon in the future. So in the future I believe that the China Lunar Exploration project have 3 steps: orbiting, landing and also sample reason return. Að sögn kínversku geimvísindastofnunarinnar á meðal annars að kanna jarðefni og geislavirkni á tunglinu. Kínverjar eru mjög stoltir af verkefninu. Enda er lendingin talin stórt skref í geimvísindum. Stjórnvöld í Kína verja miklum fjármunum til geimferðaverkana og vonast til þess að geta sent út mannaða geimstöð eftir 3 ár og loks mannað far til tunglsins. Matvælastofnun hefur gefið út leiðbeiningar umbúðalaus viðskipti. Kjötiðina maður telur einfaldar að skipta plastumbúðum út fyrir umbúður úr umhverfisvænni efnum en að ágreiða matvæli í fjölnota ílát sem fólk kemur með að heiman. Áhugi neytenda var til þess að matvælastofnun réðst í gerð leiðbeiningana en nokkrar fyrirspurnir höfðu borist heilbrigðiseftirlitum hvort óhætt væri að fara með fjölnota ílát í verslanir. Góðan daginn, getið fengið hérna 100 grömm af lambasnitseli í þetta hérna mál? Nei, við höfum ekki verið afgreiðið svona mál sem fólk kemur með að heima. Hvers vegna hafið ekki gert það? Þetta getur ýmislegt verið út frá heilbrigðis sjónarmiðum hvort að umbúðna séu hreinar eða ekki. En ef ég kemur með einhvern veginn öðruvísi bóks, til dæmis úr plasti eða gleri? Jú, ég mætti jafnvel afgreið í það ef það væri hreint en ég get ekki borið ábyrgð á vörunni. Hann segir aðeins örf á dæmi að fólk hafi komið með fjölnota ílát í búðina. Í leiðbeiningunum mælst til þess að starfsfólk verslana komi sér upp verklagi áður en að byrja að afgreiða mat í fjölnota ílát. Það þurfi að lágmarka hættu. Ílátin verða uppfyllt ákveðna kröfur, þau verða vera hrein fyrir það fyrsta, vera ætluð fyrir matvæli, vera þétt
ef maður er til dæmis að kaupa fisk eða kjöt í slík ílát, þá viljum við ekki að safi úr matvælanum leki yfir önnur matvæli. Leiðbeiningunum fylgir upplýsingaskilti sem áhuga samar verslanir sem vilja bjóða neytendum að versla umbúðalaust geta sett upp. Valdið yfir því hvort neytendur fá mat afgreiddan í ílát sem þeir koma með að heiman er í höndum verslana og það er mælst til þess að þær áskilji sér rétt til að hafna ílátum án skýringa. En ætla starfsmenn kjötborðs Fjarðarkaupa að breyta verklagi og vigtunarkerfi til að gera fólki kleift að koma með eigin ílát. Ég veit það ekki. Ég er líka að leita eftir hentur umbúðum sem eru endurvinnalegar. Fólk er líka að vera að tala fyrirferðina og já, fólki finnst þetta mikið plast. Þessar umbúðir hér eru unnar úr sykri og það má ekki fara í plast. Það þarf að fara í lífrænt. Búist er við að 1 milljón ferðamanna verði fyrir sér ís- og snjóskúltúra sem nú eru sýndir í Harbinborg í norðausturhluta Kína. Sýningin er sett upp á hverjum vetri þegar kólna tekur í veðri. Þegar þessar myndir voru teknar var 20 stiga frost í Harbin. Verkin standast þó ekki tímans tönn. Þau verða á horfin í febrúar þegar aftur þeirra hlýna á þessum slóðum. Og það var veðri. Hlý og hvöss sunnanátt hefur verið á landinu í dag og sýndu hitamælar 15 stig á nokkrum veðurstöðum á Norður og Austurlandi. Óstaðfestur hæsti hiti dagsins var í Héðinsfirði en þar mældist hann tæpar 16 gráður. Áfram verður hlýtt á morgun en það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir þetta hér strax að loknum íþróttum. En fyrst það fá að vita hvað verður í Kastljósi í kvöld. Já, við ætlum að ræða hvort mataræði geti haft áhrif á geðraskanir hjá börnum. Næringafræðingurinn Bryndís Eva Birgisdóttir og Bertrand Látt sem er barnageðlæknir þau koma til okkur í Kastljós og fara yfir rannsóknir á þessu efni. Athyglisvert að heyra það. Fylgist með því á eftir. En nú ætlum við að sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttum kvöldsins. Ísland og Noregur mættust í fyrsta leik æfingamóts í handbolta í Oslo í dag. Bæði lið undirbúa sig að kappi fyrir HM sem hefst eftir viku. Norðmaðurinn Ole Gunnar Solskjær er búinn að jafna 73 ára gamalt félagsmet Sir Matt Busby hjá Manchester United sem vann sinn fjórða leik í enska boltanum í röð í gær. Og þjóðverinn Michael Schumacher, sigursælustu ökuþór sögunar í Formule 1, er 50 í dag. Sýning til heiður Schumacher var opnuð í höfuðstöðum Ferrari á Ítalíu í dag. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. 44.000 manns hafa skráð sig í grunn landlæknis líffæragjöf eða 16% fólks 18 ára og eldri. 41.000 þeirra vilja gefa líffæri. Áramót urðu allir gjafar nema annað verið skráð. Nærri 900 manns var sagt upp í hóp uppsögnum á liðnu ári en hátt í helmingur þeirra vann við flutninga. Hóp uppsagnir hafa ekki verið fleiri á einu ári síðan 2009. Á 300 vörugámar eru að reki úti fyrir ströndum Hollands. Þeir féllu af einu stærsta gámaflutningaskipi heims í aftakaveðri fyrir vikunni. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu lagði hald á þrefalt meira magna kókaínu og marijuana árið 2018 en á árinu 2017. Minna var gert upptækt af amfetamíni og hassi en áður. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri og svo Kastljósi. Það eru fréttir næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is.